Hello guys, welcome back to Naga Adventure. To guys, aji to moikhan BKK khan shikari kuribole ahina ase, fundraise karne. To moikhan yate moikhan la base camp banai na ase, yate para mota khan shikari jabo aro maiki khan bi pata la shikari khan kuribo, tai khan pata wala la. To hello guys, video to interesting hobole ase, skip nakurina last tak sai dibi. Cheme Khubasa Baptist Youth ahina kheti te ahina punchina itya camp bana ase moikhan. Moikhan itya bi manu sob aya nai. Moikhan yate humabole ase camp banai na, and then yate jui banai na pakai na khabo. Aji moikhan youth khan ahina yate camp banai na humabole ase, ki karne ase koile moikhan fundraise etu mota khan ke shikari kuribo, ena kurina maiki khan tu Okay. So this is the water which we are going to drink, but right now sapha kurishe, etu karne letera hoina ase, piche te sapha hoi jabo. Tate para pani eri ase. Moikhan la pon la main designer. He is the main designer here. Any water? Hello guys. Hey, tate tu dise hoile mar khabole. Ki? Hey, So the youth are working right now. They're going to make our camp. And this is our vlogger. There. The girls are working so hard. So this is going to be our cooking place. Etu ase moikhan team khan, kunba ulai ja ase. Aro etu moikhan la camp. Jui banai loise, cha bi banai khai loise, etu toh. Moikhan la camp khan. BKK. Aro ephale bi camp choto choto bi banai ase. Yate moikhan la camp, chokra khan toh side side te alag alag camp banai ase. Moikhan etu toh camp para ulai jaise, shikari kuribole ulai jaise, ahina jungle bitor te gusi jaise toh vlog bi banabo napara hoise, hoile bi moikhan kali bi humabole ase. Toh aji rati humai na kali jabole ase, toh kali la vlog bi kina hobole ase, moikhan ki pabo apni khan ke dikhai dibo karne next video bi rukhi thakibi. Chalo toh.